Croeso i'r sesiwn adolygu cyntaf ar gyfer Mathemateg Ychwanegol lefel 2, lle byddwn yn ffocysu ar yr agwedd Geometreg gyfesurynnol. Fy enw I yw Rhian Rhys a dwi'n athrawes ymgynghorol Mathemateg yr Rhifedd yn gweithio gyda phob ysgol uwchradd yng Ngheredigion. A cyn I mi gael fy swydd presennol, roeddwn yn athrawes Mathemateg mewn ysgol uwchradd yn y sir am dros 20 mlynedd, felly rwy'n gobeithio a gallaf eich helpu chi heddiw. Strwythur y sesiwn bydd ail ymweld ac atgyfnerthu'r elfennau mwyaf pwysig o'r agwedd hon a'i hymharfer wrth geisio datrys problemau arholiad penodol. Un agwedd pwysig o geometreg cyfesurynnol yw'r gallu I ddarganfod graddiant llinell syth wedi ffurfio o 2 bwynt. A'r graddiant, wrth gwrs, yw'r ffordd o fesur pa mor serth yw'r llinell. Ac I helpu ni wneud hyn, dwi'n awgrymu bod ni yn llunio triongl sgwâr. A byddwn ni, lle mae angen I ni I edrych ar y nifer o unedau ar draws a'i gymharu fe gyda'r nifer o unedau I fyny. So, os edrychwn ni'n gyntaf ar y nifer o unedau ar draws, I ni'n mynd o -2 ar ychelin x I 1 ar ychelin x, felly mae e'n 3 cham ar draws. Ac os edrychwn ni ar y nifer o unedau I fyny, ni'n mynd o -2 ar ychelin y I 2 ar ychelin y, felly mae e'n 4 cam I fyny. Felly ni'n gallu gweud am bob 3 uned ar draws, I ni'n mynd 4 uned I fyny. Neu, gallwn ni weid am bob 1 uned ar draws. Felly, yn lle edrych ar 3 uned ar draws, dwi'n mynd I edrych ar 1 uned ar draws, so dwi'n mynd I rannu gyda 3, bydde hynny'n golygu 4 treian uned I fyny. A hwn yw'r mesur y graddiant. Y graddiant felly yw 4 dros 3. Os edrychwn ni ar bwyntiau cyffredinol, so x1, y1, x2, y2, dwi eisiau darganfod y graddiant. Felly, dwi'n gwneud yr un peth eto, tynnu llun triongl sgwâr. Dwi'n mynd I gyfrifo yr nifer o gamau ar draws, ac I gyfrifo'r nifer y gamau ar draws, mae eisiau fi edrych ar y gwahaniaeth yn y gwerthoedd x o'r pwyntiau. A'r un peth ar gyfer y nifer y gamau I fyny, dwi'n edrych ar y gwahaniaeth rhwng y gwerthoedd y o'r pwyntiau. Felly, I gael y graddiant, mae eisiau fi weld, mae eisiau fi ystyried am bob x2 minus x1 uned ar draws. Mae angen I fi fynd y2, y1 uned I fyny. Neu, os dwi'n torri hwnna lawr am bob 1 uned ar draws, dwi wedi rhannu gyda x2 tynnu ffwrdd x1, felly mae eisiau y2 tynnu ffwrdd y1 dros x2 tynnu ffwrdd x1 uned ar draws. A hwn felly sy'n diffinio y graddiant. Felly gallwn ni ddefnyddio'r rheol y graddiant sy'n cael ei ddynodi gan m yw y2 tynnu ffwrdd y1 wedi rhannu gyda x2 tynnu ffwrdd x1. Hynny yw, y graddiant yw'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi rhannu gyda'r gwahaniaeth yn gwerthoedd x. Dal ar graddiannau, ond tro yma graddiau llinellau penodol, sef llinellau paralel a'r perpendicular. Os edrychwn ni'n gyntaf ar linellau paralel, ac os mae'r graddiant yw'r mesur o ba mor serth yw'r llinellau, I ni'n gallu gweld bod 2 linell paralel yr un mor serth a'i gilydd. Felly, yr rheol ar gyfer graddiant llinellau paralel yw bod graddiannau y 2 linell yn union yr un peth. Felly, M1 yn dynodi graddiant y llinell cyntaf, M2 yn dynodi graddiant yr ail linell.
A'r rheol yn gweithio ni, oherwydd bod nhw'n paralel, bod graddiant y ddwy linell yr un peth. Wedyn, o ystyried llinellau perpendicular, mae gennym ni graddiannau gwahanol. Mae gennym ni graddiant un llinell yn M1, graddiant y llinell arall yn M2. A'r rheol sy'n ni gofio yw bod lluoswm graddiant y ddwy linell yn hafal i -1. Hynny yw, os ydych chi'n lluosi gwerth graddiant un llinell gyda graddiant y llinell arall, byddwn ni'n cael -1. Ac os ni'n ail drefnu'r rheol yna, i ni hefyd yn gallu gweud i gael graddiant un llinell, gallwn ni i gyfrifo -1 rhannu gwerth graddiant yr ail linell. A'r ffordd arall rownd, wrth gwrs. Felly, beth i ni'n gweud fyna mewn gwirionedd yw bod cilydd un graddiant yr un peth a gwerth graddiant y llall. Rhywbeth arall sydd angen i ni wybod yw sut i ddarganfod canolbwynt llinell syth. Felly, yma eto dwi'n mynd i lunio triongl ongl sgwâr, er mwyn helpu ni wybod o ble mae'r rheol yn dod. Dwi'n gwybod bod y canolbwynt yn mynd i fod, mynd i gael cyfesuryn x yng nghanol y llinell llorweddol yma, a dwi'n gwybod hefyd bod cyfesuryn y canolbwynt yn mynd i fod yng nghanol y llinell vertigol yma. Felly, os dwi wedi mynd o -2 i 1 ar y chelyn x, sut allai ffindio'r canol? Wel, y ffordd rwydda i ffindio yr gwerth yn y canol yw i adio -2 ag 1 a hanneru'r ateb. Felly, beth sydd gyda fi yw -2 adio 1 yw -1, hanneru'r ateb, dwi'n cael -hanner. Ac ar yr llinell, neu ar yr ochr vertigol, i ni'n gallu gweld yn rhwydd ble mae'r pwynt yn y canol, sef 0. Ond, mwyn cyfrifo'n ffurfiol, dwi'n gallu gweld, reit, dwi'n mynd o 2 ar y chelyn y, neu uchder o 2, reit lawr i uchder o -2. Felly, mae hynny hefyd yn gwneud syniad bod 0 yn y canol, ond gallen ni ffordd rwydda i ffindo yr gwerth yna yn y canol, os nag yw e mor amlwg, yw adio yr ddoi werth ar bob pegwn, -2 adio 2, a wedyn hanneru'r ateb. -2 adio 2 wrth gwrs yn 0, hanneru'r ateb, i ni'n cael 0. Felly, y canolbwynt yw canol y gwerthoedd exit a canol y gwerthoedd y. So, -hanner a 0 yn yr achos yma. Beth am bwyntiau cyffredinol? Wel, yr un peth eto. Os na i dynnu llun triongl ongl sgwâr. Mae'r beiro ddim yn gweithio yn ofnadwy o dda ar hyn o bryd. Felly, mae gyda fi gwerth x1 yn mynd lan hyd at gwerth x2. Dwi eisiau yr pwynt yn y canol. Os dwi eisiau'r pwynt yn y canol, beth dwi'n mynd i wneud yw adio x1 ag x2 a wedyn hanneru'r ateb. A'r un peth, o ystyried gwerthoedd y2 a y1, dwi eisiau yr pwynt yn y canol, dwi'n mynd i adio y gwerthoedd y2 ag y1 a wedyn hanneru'r ateb. Felly, mae nghanolbwynt i, mae angen cyfesuryn x ar nghanolbwynt i a cyfesuryn y. Ac i gael cyfesuryn x a y na, dwi'n mynd i adio'r gwerthoedd x a hanneru'r ateb, a wedyn dwi'n mynd i adio gwerthoedd y a hanneru'r ateb. So dyna'r rheol sydd eisiau ni gofio. Hwn yn gwestiwn bach rhwydd iawn jyst i ni drial yn gyflym. So, i gael y canolbwynt, mae eisiau ni adio'r gwerthoedd x a hanneru'r ateb, a mae eisiau ni adio'r gwerthoedd y a hanneru'r ateb. Gwerthoedd x a y gyda fi yn y pwyntiau, wrth gwrs. So, gwerth x a y cynta a x a y, yr ail gwerth x a y. Felly, beth sydd gyda fi yw -1 adio 5 wedi hanneru, ac 13 adio 5 wedi hanneru. Felly, y canolbwynt yw 4 rhannu 2, 18 rhannu 2,
neu 2, 9. Mae mor rhwydd â hynny. Cofiwch y rheol wrth gwrs. Rhywbeth arall sy'n ni gofio sut i wneud yw i ddarganfod pellter rhwng 2 bwynt. Ac ar gyfer y gwaith yma, mae eisiau ni gofio nôl i'r gwaith yn tygau arferol ni ar theorem Pythagoras. A theorem Pythagoras wrth gwrs yw rheol ar gyfer darganfod hyd hypotenuse, neu'r pellter rhwng y 2 bwynt yma, hyd yr hypotenuse, ar unrhyw driongl sgwâr. Ac os cofiwch chi beth yw'r rheol, mae'r rheol yn dweud bod yr hypotenuse wedi sgwario yn cyfateb neu'n union yr un peth a hyd y 2 ochr arall wedi sgwario ac wedi adio at ei gilydd. Ac wrth gwrs, i ddarganfod hyd yr hypotenuse ei hun, byddai eisiau ni wedyn i gofio wneud yr ail isradd. Achos mae'r rheol Pythagoras yn ymwneud â sgwâr ar hypotenuse. Felly, os edrychwn ni ar 2 bwynt cyffredinol, x1, y1, x2, y2 ar y graff, a bod ni angen darganfod pellter rhwng y 2 bwynt, byddai eisiau ni ddarganfod hyd y linell yna. Beth dwi'n mynd i wneud fel fi wedi bod yn wneud yn blaenorol, wy'n mynd i dynnu llun triongl sgwâr i helpu fi, gan bod fi yn mynd i ddefnyddio theorem Pythagoras fel fi wedi bod yn sôn yn barod. So, mae eisiau fi ddarganfod hyd y linell yma, a hyd y linell yma, i ni mynd o x1 i x2, felly i ddarganfod y pellter ar hyd y linell yma, byddai gyda ni x2 tynnu ffwrdd x1. A wedyn i ddarganfod hyd y linell vertigol, byddai ni'n mynd o y2 i y1 neu o y1 i y2, felly i ddarganfod y pellter yma, byddai gyda ni y2, y gwahaniaeth rhwng y gwerthoedd y. A gan ddefnyddio theorem Pythagoras wedyn, mae'n dilyn bod hyd yr hypotenuse, sef hwn, y triongl yn cael ei gyfrifo gan ddefnyddio'r fformula. Sef y gwahaniaeth yn y gwerthoedd x wedi sgwario, adio gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi sgwario, ond wrth gwrs pidio anghofio cymryd yr ail isradd o'r cyfanswm ar y diwedd i gael hyd yr ochr, nid sgwâr yr hyd. Enghraifft cyflym iawn a syml iawn i ddarganfod y pellter rhwng y 2 bwynt, neu rhwng 2 bwynt, un ohonyn nhw'n 2,5 ag 8 - 4. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio theorem Pythagoras, ni'n mynd i roi'r rheol lawr, ail isradd, y gwahaniaeth yn y gwerthoedd x wedi sgwario, adio y gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi sgwario. Ac wrth gwrs mae'r gwerthoedd x a y yn dod o'r pwyntiau I hunain. Y gwerthoedd cyntaf x a y yn dod o'r pwynt cyntaf, a'r gwerthoedd, yr ail set o gwerthoedd x a y yn dod o'r ail bwynt. Felly, dim ond am newid y gwerthoedd sydd eisiau fi wneud. Gwahaniaeth yn y gwerthoedd x, dyma nhw, 8 tynnu 2, a'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd y, -4 tynnu ffwrdd 5, wedi sgwario. Felly mae gyda fi 8 tynnu 2 yw 6 wedi sgwario, a -4 - 5 yn -9 wedi sgwario. Felly mae gyda ni ail isradd 36 adio 81, neu ail isradd 117. Nawr, hwn yw'r ateb, ond yn aml iawn fe welwch chi bod cwestiynau'n gofyn I chi symleiddio'r atebion heb ddefnyddio cyfrifiannell, heb nodi'r atebion fel digolion, ond fel syrdiau. Hynny yw bod angen I ni gadw'r ail isradd. Felly, yn fan hyn, mwyn symleiddio yr ail isradd, beth dwi'n mynd I wneud yw trial mynegu y rhif 117 fel lluoswm 2 rhif arall, ond bod un o'r rhifau yn rhif sgwâr. A lwcus I fi, mae 117 yr un peth a 9 lluosi 13, fe welwch chi fyna, mae un o'r rhifau sy'n lluosi yn rhif sgwâr. Felly,
Unwaith bod fi wedi mynegu 117 fel lluoswm 2 rif, dwi'n gallu gwahanu yr ail ystrad. So mae ail ystrad 9 lluosi 13, yr un peth â ail ystrad 9 lluosi ail ystrad 13, ond wrth gwrs mae ail ystrad 9 yn rhif cyfan, sef 3. So mae gyda ni 3 lluosi ail ystrad 13, neu gallwn ni sgrifennu hwnna fel 3 ail ystrad 13. Ac bod y ddau ateb yn union yr un peth, hwn yw'r swrd ar ei ffurf symlaf. Hynny yw, y rhif o fewn yr ail ystrad yw'r rhif lleiaf posib gallai gael. Ymlaen â ni te. Hwn yn agwedd bwysig iawn, sef darganfod hafaliad llinell syth, oherwydd byddwch chi mwy na thebyg yn cael cwestiwn o fewn arholiad ar hyn. O fewn eich tygau mathemateg arferol chi eisoes wedi dod ar draws llinellau syth o'r ffurf yn hafalu mx a cy, a dylech chi fod yn gwybod bod y gwerthoedd m a cy yn cynrychioli pethau pwysig. Mae'r pwynt 0c yw'r pwynt lle mae'r llinell syth yn croesi uchelyn a ni'n galw hwnna yn rhyngdoriad. Ac m yw graddiant y llinell. So mae'r gwerth m yna yn gweithio ni pa mor serth yw'r llinell, neu am bob un uned sy'n mynd ar draws i'r dde, mae'r llinell yn mynd m uned naill ai i fyny os yw m yn bositif, neu yn mynd m uned i lawr os yw m yn negatif. Felly mae'r afaliad yn y ffurf yn hafalu mx a cy yn gallu gweud tipyn wrthon ni am y graff jyst o edrych ar yr afaliad. Fel wedes i, le mae fe'n croesi uchelyn a pa mor serth yw'r llinell ac os yw e'n mynd i fyny neu i lawr. Byddwch chi hefyd yn eich tygau arferol wedi dod ar draws llinell y syth o'r ffurf ax a b a cy yn hafalu 0, lle mae a, b a cy yn rifau. Hwn yn gallu cynrychioli union yr un llinell, jyst bod ni wedi ail-drefnu'r termau, fel bod gyd o'r termau ar un ochr a 0 ar yr ochr arall. So, yr un yw'r llinellau, jyst y ffurf wedi newid. Ni wedi chwarae o gwmpas gyda'r termau fel bod nhw'n ymddangos mewn trefn gwahanol. Ond mae yna drydydd ffordd o gynrychioli llinell syth, a hwn falle yn fwy newydd i chi, a mae e'n dod o'r rheol i ni wedi edrych arno'n barod, y rheol ar gyfer darganfod graddian llinell. Ond yr unig gwahaniaeth fan hyn fe welwch chi, does dim 2 werth o y a 2 werth o x gyda fi, dim ond 1 gwerth o x o y, dim ond 1 pwynt sydd angen arno fi, a hefyd y graddian sydd angen arno. Mae'r y a'r x yn aros fel newidynau, achos mae eisiau y ag x yn wrth gwrs mewn hafaliad i ddarganfod y perthynas rhyngddyn nhw ar gyfer y pwyntiau ar y linell. Nawr, os rwy'n ail-drefnu yr rheol yma, driliosi bob ochr gydag x tynnu ffwrdd x 1, mae gyda fi hafaliad o ffurf newydd. A hwn ni'n mynd i edrych arno. Ac i wneud sens o'r rheol yna, edrychwn ni ar enghraifft gyda'r rhifau penodol. Felly, y trydydd ffurf o gael hafaliad llinell syth, yna i jyst ysgrifennu hwn lawr, gan bod ar y sleid benodol. Edrychwn ni ar hwn. A'r peth pwysig i gofio yn fan hyn yw, os ydyn ni moyn hafaliad llinell syth gan ddefnyddio'r rheol yma, mae eisiau 1 pwynt arno ni a mae angen i ni wybod beth yw'r graddiant, a dyna beth yw'r sefyllfa yn y cwestiwn hyn. So, y pwynt yw -5 naw, sef yn gwerth x1 y1 fi, a wedyn y graddiant yw -6, sef gwerth m. A y gyd sydd i wneud wedyn, unwaith bod gyda fi 1 pwynt a'r graddiant yw amnewid y gwerthoedd mewn i'r rheol hyn. So mae gyda fi'r newidyn tynnu ffwrdd y gwerth penodol o tynnu ffwrdd 9, yn hafalu yr graddiant, -6, lluosi x
tynnu ffwrdd a gwerth yr x yw -5. So jyst byddwch yn ofalus yn fyna. So tynnu ffwrdd 9 yn hafel i -6 lluosi x adio 5. A wedyn cadw dacluso -6 lluosi x, -6x, -6 lluosi 5, -30. Felly, hwn yw'r hafaliad. Gallen ni fod yn adio 9 i bob ochr, fel bod gyda fi -6x, -30 adio 9 yw -21. Felly, bod gyda fi yr hafaliad yn y ffurf yn hafel i mx adio c. Neu gallen ni fod yn mynd â'r termau gyd i un ochr, a wedyn i'r ochr chwith. Felly fi'n mynd i adio 6x, adio 21 i bob ochr. So mae gyda fi 6x, adio adio 21, a bydd gyda fi 0 ar ôl ar yr ochr arall. A mae hwnna yn y ffurf ax adio b adio c yn hafel i 0. So yr un llinellau, yr un hafaliadau, jyst ffurfiau gwahanol. Fi eisiau dangos y cwestiwn yma i chi, cwestiwn arholiad. Dyw e ddim yn un nodweddiadol neu'n gyffredin, ond falle bod e'n berthnasol i'r gwaith i ni newydd fod yn gwneud. Mae'n gofyn i fi ysgrifennu unrhyw ddau hafaliad sy'n cynrychioli llinellau sy'n perpendicular. A mae rhaid i ni egluro pam i ni meddwl bod y llinellau hyn yn perpendicular. Wel, fe welwch chi mae bob un o'r llinellau yn y ffurf ax adio b yn hafel i c. Hynny yw, y termau x a ar un ochr a wedyn rhif ar yr ochr arall. Ond os byddwn ni'n gallu newid pob hafaliad i'r ffurf yn hafel i mx adio c, byddwn ni wedyn yn gallu adnabod y graddiant o bob un, ac unwaith bod fi'n gallu adnabod y graddiant y bob un, yna gallen ni weid pa rai sydd yn perpendicular. Achos dwi'n gwybod bod graddiant 2, neu os dwi'n credu bod fi wedi rhoi hwn mewn y barod, achos dwi'n gwybod bod graddiant 2 linell perpendicular yn lluosi i roi -1. Felly, edrychwn ni ar llinell 1. Mae gyda fi 2x adio 4y yn hafel i 7. Dwi eisiau yr hafaliad yn y ffurf yn hafel i mx adio c. So dwi eisiau ynysu yr ar un ochr. So na i ynysu 4y i ddechrau, a dwi'n mynd i ynysu 4y drwy dynnu 2x o bob ochr. So bydd dim ond 4y gyda fi ar ôl ar yr ochr chwith, ond bydd gyda fi 7 tynnu ffwrdd 2x ar yr ochr dde. Wedyn ni gael yn lle 4y, bydd rhaid i fi rannu popeth gyda 4. So bydd gyda fi 7 dros 4, neu 7 chwarter, tynnu ffwrdd 2 chwarter. Neu 7 dros 4, tynnu ffwrdd hanner x. Felly, m yw'r rhif o flaen yr x, a rhif o flaen yr x sydd gyda fi fan hyn yw -hanner. So, m y llinell cyntaf yw -hanner. Graddiant y llinell cyntaf yw -hanner. Okay? So, drychwn ni ar yr ail linell, 2x adio 5y yn hafel i 7. Dwi eisiau ynysu yr so dwi'n mynd i dynnu 2x o bob ochr fel nes i yn yr sefyllfa cyntaf, a wedyn dwi'n mynd i rannu popeth gyda 5 mwyn cael yn hafel i. So mae gyda fi 7 dros 5 tynnu ffwrdd 2 pumed x. A'r rhif o flaen yr x sy'n cynrychioli'r graddiant, so graddiant yr ail linell yw -2 dros 5. Cofiwch bod chi'n ystyried yr arwydd hefyd, plus neu minus. Okay. Y trydydd llinell, x adio 2y yn hafel i 7. Dwi'n mynd i ynysu y term yr so dwi'n mynd i dynnu x o bob ochr. Felly mae gyda fi 2y yn hafel i 7 tynnu ffwrdd x. A wedyn mwyn cael
yn lle 2 mae rhaid i fi hanneru popeth. A fe welwch chi fan hyn, mae graddiant y trydydd llinell yn hafal i minus hanner. A fe welwch chi, mae graddiant M1 a M3, neu graddiant y llinell cyntaf a'r trydydd llinell yn union yr un peth, so gallen ni fod yn gweud bod M1 neu llinell 1 a 3 yn baralel. A mi'n gallu gweud hynny yw achos bod M1 yn hafal i M3. Ond does dim angen hwnna arno ni, jyst atgoffa chi o beth i ni wedi trafod yn barod. So, y bedwaredd llinell yw 4x tynnu ffwrdd 2 yn hafal i 7. Byddwch yn ofalus yn fan hyn, achos os dwi'n tynnu 4x o bob ochr, bydd gyda fi minus 2 ar ôl ar yr ochr chwith, a bydd gyda fi 7 tynnu ffwrdd 4x ar yr ochr dde. I wneud bywyd yn haws, dwi'n mynd i luosi popeth gyda minus, neu minus 1. So, minus 2y lluosi gyda minus 1 bydd 2y. 7 lluosi gyda minus 1 bydd minus 7. A wedyn y minus 4x yma lluosi gyda minus 1 bydd plus 4x. A wedyn y cam ola yn iawn, just hanneru popeth mwyn cael gwerth y yn lle 2y. So minus 7 dros 2 plus 4 dros 2x, neu minus 7 dros 2 plus 2x. So, llinell, neu graddiant llinell 4 yn hafal i 2, gwerth o flaen yr x. A fe welwch chi hefyd, gan bod M1 lluosi M4 yn hafal i minus hanner lluosi gyda 2, a 2 hanner yw 1 wrth gwrs, a'r minus yn minus 1, gan fod y ddou graddiant yn lluosi roed minus 1, ni'n gallu gweud bod llinell 1 a llinell 4 yn perpendicular. Fel mae'r cwestiwn yn gofyn. So, yr cwestiwn yna, cwestiwn yr holiad yn ymwneud â 2 beth, yn ymwneud â rheolau llinellau perpendicular, ond hefyd yn ymwneud â gwahanol ffurfiau o hafaliadau llinell syth. Hynny yw, mae'r ffurf sydd gyda ni, mae'r ffurfiau sydd gyda ni yn un ffurf, ond i ni wedi newid y ffurfiau i'r ffurf yn hafal i mx a j mwyn adnabod y graddiant, achos y graddiant sy'n bwysig wrth adnabod llinellau perpendicular. Felly, jyst crynodeb cyflym, cyn bod ni'n edrych ar cwestiynau papurau arholiad pellach, jyst crynodeb o'r rheolau i ni wedi edrych ar hyd yn hyn. I ni wedi edrych ar graddiannau, ac i ddarganfod graddiant, llinell sy'n cysylltu 2 bwynt, bydde eisiau ni edrych ar y gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi rhannu gyda gwahaniaeth yn y gwerthoedd x, ond hefyd i ni'n edrych ar llinellau paralel a llinellau perpendicular, neu graddiannau llinellau paralel a graddiannau llinellau perpendicular. Graddiannau llinellau paralel yr un peth, a graddiannau llinellau perpendicular yn lluosi i rhoi minus 1. So, y 3 rheol yna yn ymwneud â graddiant. Wedyn, i ni wedi edrych ar sut i ddarganfod canolbwynt llinell sy'n cysylltu 2 bwynt, a tro yma ni'n adio y gwerthoedd x a hanneru nhw, a adio y gwerthoedd y a hanneru nhw. Wedyn, i ddarganfod y pellter rhwng 2 bwynt, ni'n defnyddio theorem Pythagoras, ond wrth gwrs gyda y gwerthoedd x a'r gwerthoedd y. Ac yn olaf, mae eisiau ni gofio bod yna 3 ffurf gwahanol o nodi hafaliad llinell syth. 2 ohonyn nhw i ni wedi dod draws yn barod, ond trydydd un efallai bach mwy anghyfarwydd. Felly, ni'n barod nawr i edrych ar gwestiynau papur arholiad.
falle bydde fe'n werth i chi i brintio allan yr sleid yma fel bod gyda chi rheolau o'ch blaen chi wrth bod chi'n trial cofio beth yw beth a trial cofio beth yw'r rheolau ar gyfer y defnyddio nhw yn y cwestiynau. Iawn te. Cwestiwn cyntaf, mae'n gofyn i fi ddarganfod hyd llinell syth a wedyn darganfod graddiant llinell syth. Hyd llinell syth yn defnyddio theorem Pythagoras, lle ni'n edrych ar y gwahaniaeth yn y gwerthoedd x wedi sgwario ac yn adio y gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi sgwario. A gwerthoedd x a y wrth gwrs yn dod o'r pwyntiau. Gwerth x1 a y1 dod o'r pwynt cyntaf a gwerth x2 a y2 yn dod o'r ail pwynt wrth gwrs. Felly mae gyda ni ail istradd, 5 tynnu ffwrdd -1, byddwch yn ofalus gyda'r gwerthoedd negyddol. So ni'n tynnu ffwrdd gwerth yr x1 sef -1, a wedyn mae gyda ni gwahaniaeth yn y gwerthoedd y, 5 tynnu ffwrdd 13 wedi sgwario. Felly hyd y linell yw ail istradd 6 sgwar adio -8 sgwar, sef ail istradd 36 adio 64, neu ail istradd 100, sydd yn hafal i 10. So hwnna'n ateb neis sydd yn bob amser yn digwydd. Darganfod graddiant y llinell syth wedyn. Mae rheol gyda ni ar gyfer darganfod graddiant. Graddiant yw'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi rhannu gyda'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd x. A mae'r gwerthoedd gyda ni ar y top yn fan hyn. So gwahaniaeth yn y gwerthoedd y, gynwch yn siŵr bod chi'n gwneud y gwahaniaeth yn y gwerthoedd y gyntaf ar y top, a wedyn y gwahaniaeth yn y gwerthoedd x ar y gwylod. So beth sydd gyda ni yw -8 dros 5 tynnu ffwrdd -1 sydd yr un peth wrth gwrs a 5 adio 1 neu 6, a mae hynna'n rhoi -4 dros 3. Rhan olaf y cwestiwn yw darganfod hafaliad. Hwn falle yw'r darn mwyaf anodd, lleia straightforward, a hwn fel arfer sydd yn dal yr mwyafrif o farciau. Felly, beth sy'n bwysig cofio yw bod gyda ni un pwynt ar yr hafaliad a bod gyda ni graddiant ar y hafaliad. A wedyn, os oes gyda ni un pwynt a'r graddiant, i ni'n gallu defnyddio y rheol wnaethon ni ddiwetha, sef x tynnu ffwrdd tynnu ffwrdd y1 yn haflu m lluosi x tynnu ffwrdd x1. Nawr mae gyda ni ddoi bwynt i ddewis ohonyn nhw. Oedd gyda ni y pwynt d -1 13, pwynt e 55, a wedyn i ni newydd ddarganfod y graddiant, a wnaethon ni weld bod y graddiant yn haflu -4 dros 3. Felly, un pwynt a graddiant sydd eisiau ni. Dwi'n mynd i ddewis y pwynt yma, dim ond oherwydd, dim ots pa bwynt dwi'n defnyddio, ond dwi'n dewis hwn oherwydd does na ddim gwerthoedd negyddol. A mae gwerthoedd negyddol am y llaeth yn gallu bod ychydig bach yn mwy tricky. Felly, hwn yw gwerth x1 ag y1, a hwn yw gwerth m. A na gyd sydd eisiau fi wneud nawr yw amnewid y gwerthoedd. So, tynnu ffwrdd 5 yn hafal i -4 treian x tynnu ffwrdd 5. Hwna yw'r hafaliad, ond mae disgwyl bod ni'n symleiddio a mae'r cwestiwn yma yn gofyn i fi i ddynodi'r hafaliad ar y ffurf a x adio b yn haflu c. Hynny yw, casglu termau x ag y un ochr a'r gwerth neu'r cysonyn ar yr ochr arall. Y peth cyntaf fi'n mynd i wneud yw cael gwared o'r ffracsiwn dryliosi popeth gyda 3. Felly ar yr ochr chwith bydd gyda fi 3 lluosi y tynnu ffwrdd 5. A wedyn ar yr ochr dde bydd gyda fi -4 lluosi x tynnu ffwrdd 5, oherwydd fi wedi llosi'r ochr dde gyda 3 hefyd. Ehangu'r cromachau wedyn. 3 tynnu ffwrdd 15 yn hafal i -4 lluosi x, -4x, -4 lluosi -5, neu +20. 20 yn 1 + 4 + 5 + 5 + 4 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 + 5 +
Dwi'n mynd i adio 4x i bob ochr. A dwi'n mynd i adio 15 i bob ochr. Felly, os dwi'n adio x i'r ochr chwith, bydd gyda fi 3y adio 4x, a adio 15, bydd y minus 15 a adio 15 yn canslo hynny'n allan, neu yn gwneud 0. Ar yr ochr dde, os dwi'n adio 4x, dwi'n mynd i gael 0, a wedyn adio 15, dwi'n mynd i gael cyfanswm o 35. A dyna yr ateb sydd i fod gan bod e yn y ffurf 3y yn y ffurf a x adio by yn haflu c. Gallen ni, os nag oes rhain o'ch chi'n hollol hapus, ysgrifennu'r term x yn gyntaf. Mlaen i'r cwestiwn nesaf, fe welwch chi, wrth bod ni'n mynd trwy'r cwestiwn yma, bod nhw'n weddol debyg. Mae'n gofyn i fi ddarganfod yr hyd, ac i ddarganfod hyd llinell, dwi'n mynd i ddefnyddio theorem Pythagoras. Dwi'n rhoi y rheol lawr yn gyntaf mwyn helpu fi i gofio beth yw'r rheol, a mwyn helpu fi gofio yn gyffredinol yn y pen draw. Yn lle goffo cyfeirio nôl falle at daflen gyda rheolau arnyn nhw. Felly mae gyda fi gwerthoedd x1 ag y1 a gwerthoedd x2 a y2. A y gyd sydd gyda fi wneud yw amnewid y gwerthoedd mewn i'r fformula, neu mewn i'r rheol. So mae gyda fi -4 tynnu ffwrdd 8 wedi sgwario, adio 10 tynnu ffwrdd 20 wedi sgwario. Sydd yn rhoi -12 wedi sgwario a -10 wedi sgwario. Neu 144 adio 100, sydd yn golygu bod angen i fi ddarganfod ailysodd 244. Nawr, hwn yw'r ateb, a mae e ar ffurf swrd achos mae gyda fi ateb sy'n cynnwys yr ailysodd, ond dwi moyn swrd ar ei ffurf symlaf. Felly, beth sy'n rhaid i fi wneud yw mynegu 244 fel 2 rif yn lluosi gyda'i gilydd, ond bod un o'r rhifau yna yn rhif sgwâr. Dwi'n gwybod bod 4 yn mynd mewn i 244, a dwi'n credu bod e'n mynd mewn i 244 61 o weithiau, oherwydd mae 4 gwaith 60 yn neud 240 a 4 gwaith 1 yn neud 4. Nawr bod fi wedi mynegu 244 fel 2 rif sy'n lluosi, dwi'n gallu, o fewn yr ailysodd, dwi'n nawr yn gallu gwahanu'r ailysodd. So mae gyda fi ailysodd 4 lluosi ailysodd 61. Ac wrth gwrs mae ailysodd 4, gan bod rhif 4 yn rhif sgwâr, mae ailysodd 4 yn gweithio mas i fod yn rhif cyfan, sef 2, lluosi ailysodd 61, neu 2 ailysodd 61. A does dim modd i fi symleiddio hwn dim pellach oherwydd gallai ddim mynegu 61 fel 2 rif sy'n lluosi gyda'i gilydd a bod un ohonyn nhw'n rhif sgwâr. Felly, yr ateb terfynol yw 2 ailysodd 61. Rhan nesaf yr cwestiwn, fel ni wedi gweld o'r blaen, yn gofyn am hafaliad y llinell. A beth sy'n bwysig ar gyfer hafaliad y llinell yw bod rhaid ni gael 1 pwynt a hefyd y graddiant. Nawr, ond mae eisiau ni bod yn ofalus am hyn, mae'r pwynt sydd ar y llinell yma ddim yn F a G, ond canolbwynt F a G. So'r peth cyntaf ni angen darganfod yw'r canolbwynt. Felly, ni'n mynd i adio'r gwerthoedd x yna haneri ac adio'r gwerthoedd y yna haneri. Felly, beth sydd gyda fi? x1, y1, x2, y2. So'r gwerthoedd x, 8 adio -4 wedi haneri, a wedyn y gwerthoedd y, 20 adio 10 wedi haneri. Felly, y canolbwynt, sef un o'r pwyntiau yma sydd ar y linell, yw 8 tynnu ffwrdd 4 yn 4,
rhannu gyda 2 yn 2. 20 a 10 yw 30, haneri yn 15. So, un pwynt sydd ar y llinell yw 2.15. A beth arall sydd ni'n neud yw cael graddiant y llinell. Na dwi'n gwybod sy'n mae cael graddiant y llinell FG. Mae gyda fi reol ar gyfer hwnnw. Gwahaniaeth yn y gwerthoedd Y wedi rhannu gyda'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd X. Sef 10 tynnu ffwrdd 20 rhannu minus 4 tynnu ffwrdd 8. Gwnewch yn siŵr bod chi'n neud y trefn, yr un drefn. So dwi wedi tynnu 10 a 20, wedyn mae rhaid i fi wneud yr un drefn ar gyfer y gwerthoedd X. Felly beth sydd gyda fi yw minus 10 dros minus 12, neu plus 5 dros 6. Nawr, hwnna yw graddiant y linell FG, ond i ni moyn graddiant y llinell sydd yn perpendicular i FG. A ni'n gwybod bod lluosi graddiannau llinellau sy'n perpendicular yn hafal i minus 1. Felly, i ffindo graddiant y linell perpendicular, gallai wneud minus 1 rhannu gyda graddiant FG. Neu minus 1 rhannu 5 dros 6. A minus 1 rhannu 5 dros 6, neu cilydd 5 dros 6 yw 6 dros 5. Heb anghofio minus, of course. Felly, jyst i newid lliw, mae gyda fi un pwynt a mae gyda fi graddiant. Ac os oes gyda fi pwynt a graddiant llinell, gallai ddarganfod hafaliad y llinell. A dwi'n mynd i ddefnyddio y rheol y tynnu ffwrdd y1 yn hafal i m x tynnu ffwrdd x1 mwyn darganfod hafaliad y llinell yna. Felly, y tynnu ffwrdd, dyma'r x1 a'r y1, y pwynt ar y linell. So, y tynnu ffwrdd 15 yn hafal i, hwn yw'r m, minus 6 dros 5 lluosi x tynnu ffwrdd 2. Felly, hwn yw hafaliad y llinell syth, ond dwi'n mynd i decluso fe fel bod fi'n mynd i gael ffurf gwahanol. Ffurf ychydig bach mwy taclus, a'r ffurf sydd yn, mae'r cwestiwn yn gofyn amdano fe yw cael y termau gyd i un ochr a bod 0 ar yr ochr arall. Felly, beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw lluosi bob ochr gyda 5. So, bydd gyda fi 5, y tynnu ffwrdd 15 ar yr ochr chwith, a minus 6 lluosi x tynnu 2 ar yr ochr dde. Ehangu cryfachau, 5 lluosi tynnu ffwrdd 5 lluosi 15, sef 75, minus 6 lluosi x, minus 6x, minus 6 lluosi minus 2, yn plus 2. A wedyn beth dwi'n mynd i wneud yw casglu'r termau gyd i un ochr, neu cael y termau gyd i un ochr a 0 ar yr ochr arall. Ac i gael 0 ar yr ochr dde, bydd rhaid i fi adio 6x a tynnu 2. So dwi'n mynd i adio 6x a tynnu 2 o'r ochr dde, sydd yn golygu bod fi'n mynd i gael 0. Adio 6x, tynnu 2. Ond wedyn mae rhaid i fi adio 6x a tynnu 2 o'r ochr chwith. So os dwi'n adio 6x, bydd gyda fi 6x a 5y. Mae gyda fi minus 75 yn barod, os byddai'n tynnu 2 arall, bydd gen i minus 77. Felly, drwy ail drefnu, mae gyda fi hafaliad y llinell syth, ond yn y ffurf angenrheidiol. Cwestiwn nesaf te, lle dwi'n gobeithio bod chi'n gallu dechrau gweld na'r patrwm i'r cwestiynau hyn. Fan hyn, mae eisiau ni i ddarganfod yr hyd unwaith eto, a wedyn hafaliad y llinell syth, ond i ni ddim wedi dod ar draws cwestiwn lle mae'n gofyn i fi hafaliad yn y ffurf yn hafal i mx adio c. So hwnna chydig bach yn wahanol, ond yr un yw'r dull. Felly, hyd y llinell AB, mae eisiau defnyddio yr rheol sy'n dod o theorem Pythagoras. So dwi'n sgwennu hwnna lawr yn gyntaf, mwyn atgoffa fi a helpu fi i gofio y rheolau gwahanol.
Mae gyda fi y gwerthoedd x1 ac y1 yn y pwynt cyntaf a x2 ac y2 yn yr ail bwynt. Felly, am newid sy'n eisiau gwneud, -6 tynnu ffwrdd 10, y gwerthoedd x, gwahaniaeth rhwng y gwerthoedd x wedi sgwario ar gwahaniaeth yn y gwerthoedd y, wedyn ail ystrad y cyfanswm. So mae gyda ni -16 wedi sgwario a -8 wedi sgwario. -16 wedi sgwario yw 256 a wedyn 8 wedi sgwario yw 64 a cyfanswm hynny yw 320. Felly ni'n chwilio am ail ystrad 320. Dyna yw'r ateb, ond mae'n gofyn i fi am swrd, hynny yw ateb gyda ail ystrad, ond ar ei ffurf symlaf. So beth sydd angen i fi wneud yw ysgrifennu 320 fel lluoswm 2 rhif, ond trio cael un o'r rhifau i fod yn rhif sgwar. A dwi'n gwybod bod 16 lluosi 2 yn 32, felly mae 16 lluosi 20 yn goffo bod yn 320. A reswm fi wedi dewis y ddoi rhif yna, achos mae gyda fi y rhif 16 sy'n rhif sgwar, sydd wedyn yn gallu cael ei symleiddio. Ail ystrad 16 yw 4 lluosi ail ystrad 20. Ond wrth gwrs, dwi yn gallu symleiddio hwn ymhellach oherwydd dwi'n gallu nodi 20 fel 4 lluosi 5. A mae 4 wrth gwrs yn rhif sgwar. So mae rhaid i fi gadw fynd nes bod fi yn cael y swrd ar ei ffurf symlaf. So mae gyda fi 4 lluosi, ail ystrad 20 sydd yr un peth â ail ystrad 4 lluosi 5. A unwaith bod fi wedi ysgrifennu 20 fel 4 lluosi 5, gallai wahanu'r ail ystrad. Ail ystrad 4 lluosi ail ystrad 5. Ac wrth gwrs mae ail ystrad 4 yn symleiddio i fod yn rhif cyfan sef 2. Felly mae gyda fi 4 lluosi 2 sydd yn 8 lluosi ail ystrad 5. Felly yr ateb oedd ail ystrad 320, ond wedi symleiddio ar ei swrd ar ei ffurf symlaf yw 8 lluosi ail ystrad 5. Hafaliad y llinell nawr, hafaliad llinell sydd yn perpendicular i AB, ac sy'n mynd trwy canolbwynt AB. So, ar gyfer darganfod hafaliad llinell, mae eisiau un pwynt yna, canolbwynt. So, canolbwynt sy'n eisiau yna, a wedyn bydd eisiau graddiant hefyd. So, ddown ni hwnna maes y law. So, canolbwynt AB, mae gyda ni cyfanswm gwerthoedd yr x wedi hyneru, a cyfanswm y gwerthoedd y wedi hyneru. Felly, yn yr achos hyn, mae gyda fi 10 adio -6 wedi hyneru, a mae gyda fi 16 ac 8 wedi hyneru. Felly, y canolbwynt yw 10 tynnu 6, 4 wedi hyneru yw 2, 16 adio 8 yw 24, 24 wedi hyneru yw 12. Nawr, graddiant AB yw'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd y wedi rhannu gyda'r gwahaniaeth yn y gwerthoedd x. Felly mae gyda fi 8 tynnu ffwrdd 16. Gnewch yn siŵr bod ni'n gwneud hwn yn y drefn cywir, so dwi wedi dechrau gyda y2 a tynnu ffwrdd y1, a mae rhaid i wneud yr un peth wedyn gyda yr gwerthoedd x. So mae gyda fi -6 tynnu ffwrdd 10. Beth mae hwnna'n rhoi i fi -8 dros -16 neu plus hanner. Ond i ni ddim eisiau graddiant y llinell AB, i ni moyn graddiant y llinell sydd yn perpendicular i AB. So, y graddiant y llinell perpendicular. Cofiwch yr rheol bod lluoswm y ddoi graddiant hyn, 2 linell perpendicular, yn hafal i -1. Felly, ffindo graddiant yr llinell perpendicular,
gallai wneud -1 a rhannu graddiant a b. So mae -1 dros hanner, neu sawl gwaith mae hanner yn mynd mewn i 1 dwywaith, ond peidio anghofio yr arwydd negyddol wrth gwrs. Felly, mae gyda fi'r ddoi beth sydd angen yna. Mae gyda fi bwynt ar y linell a mae gyda fi graddiant y linell. Felly, beth dwi'n mynd i wneud nawr i gael y hafaliad, dwi'n mynd i ddefnyddio y rheol tynnu ffwrdd 1 yn hafalu m lluosi x tynnu ffwrdd x1. Sef tynnu ffwrdd gwerth yr o'r pwynt sydd ar y linell, sef 12, yn hafalu -2, m yw'r graddiant, lluosi gyda x tynnu ffwrdd a'r gwerth x yw 2. Felly, hwn yw'r hafaliad, ond y gyd i fi mynd i wneud nawr yw symleiddio fel bod gyda fi yr hafaliad yn y ffurf yn hafalu mx adio c. A fe welwch chi'n fan hyn, i gael yr ben ei hunan ar yr ochr chwith, bydd eisiau fi i adio 12, ond bydd rhaid adio 12 i'r ddwy ochr wrth gwrs. Felly, rhedeg mas o le, ond os dwi'n adio 12 i'r ochr chwith, bydd gyda fi achos bod y -12 a'r +12 yn canslo allan i roed 0. Ac ar yr ochr dde, dwi'n mynd i liosi'r cryfachau allan -2x, adio 4, ond wrth gwrs mae rhaid i fi adio 12 i'r ochr dde hefyd, oherwydd dwi wedi adio fe i'r ochr chwith. So, ffurf terfynol y llinell yw yn hafalu -2x adio 16, a mae hwnna'n y ffurf wrth gwrs yn hafalu mx adio c, fel mae'r cwestiwn yn gofyn. Mlaen i'r cwestiwn olaf un, a falle byddwch chi'n licio trial hwn eich hunan yn gyntaf, cyn bod chi wedyn, a bod chi'n stopio'r fideo, ond wedyn, unwaith bod chi'n hapus bod chi wedi rhoi tro arni, bod chi wedyn yn edrych i weld beth yw'r atebion. Felly fi'n mynd i fynd trwy hwn yn gyflym iawn.
Felly, gobeithio bod chi wedi llwyddo i gael yr un ateb a fi, a bod chi nawr yn fwy hyderus o ran mynd i'r afel a datrys problemau cwestiynau o gyn-bapurau. Pob hwyl i chi a welai chi yn y sesiwn nesaf.